Ay, nakaw. Ano daw naman kayan pig-ipos ni agom na isira? Gari makaluyahon na naman. Ano na sira ta dyan? Jesus, ano an? Kalunggay. Kalunggay na naman, Diyos ko Lord. Dai nang katapusan na kalunggay. Uro-aldaw na saya. Ano an? Waragas ko lamang ang kalunggay mong an. Maray pa tabangan mo ako digdi. Tabangan mo ako mabuot kalunggay. Mapagalon pag-ibohon ang kalunggay nan iyo man an muyahon mo paggulayon. Pipa, bumakal niya ako ki pata. Kayo ang pwerteng sabawan, umba. Pwertehon ang boy. Papuro pata, pata. Dai ka nga trabaho, magpata. Iyo man ang gad, aday. Na may napaipit-ipit ka pa man baga dyan, may nahiling baga akong 200. Kung binakal mo baga kabang kilong karne, may tapayas dyan, o. Di nagsabaw-sabaw lamang kuta. Kalunggay, ano, makalunggay. Maray kalunggay, masustansya. Masustansya kan. Iyo naman sana. Aram ko, masustansya an. Na kun uro-aldaw naman sana. Iyo na sana ang satuyang pigkakaon. Muya ko, sub, pasiram-siram man lamang. Bakong puro kalunggay, kalunggay, kalunggay. Dai nang katapusan na kalunggay. Grabe pati. Pag-ano sana pag-ibo ka, no? Nganing matapos na ini, tabangan mo na ako. Ay, dai, dai, matabang lamang kaan. Mapagalon, aray ko. Mapagalon ang pag-ibo kaan. Papagtabanabangon mo ako, oh. Pare, ang pata, ta matuktukan na sana. Siram sana kan sabaw. Kung dai ka magtabang, dai ka kaini magkakan. Nano sira ka? Asin. Asin, ano an? Grabe nang pagtios ang kun asin na sana ang pigsira. Ano ang pambangot kaan? Siyempre, badi. Badi? Sus, iyo na naman. Kaya kita, o anas, may mga UTI. Gulay na kalunggay, mas kanon ang bangot. Ama ka, badi, iyong iyo na sana ang. Kasubagong aga, badi. Ngunyan, iyo na naman, badi na naman, sus, ano na an? Dai nang katapusan na. As kita kan may hilang sa bato. Puro askan, puro gulay. Kung ano ang yaon, iyo daw sana ang pagkakana. Dai parahanap ki dai. Grabe kayang kakuriputan. Igwa man sa dyan napaipit-ipit. Uragan ako, kimpitong ko, ibakal ko ang dumang kaninang ki sarong bilog na pata. Sub. Kimpita daw. Sando pang pata. Kimpita daw. Ba't maugam ka? Aluyong pati kigibo. Anong oras na lamang? Dapat kang kasubanggi ka pa kang kigibo. Kun magulay ka kalunggay. Matanga pa sana, pighugot mo na an, magkani ring mag-aga, tapos ka naman. O, pakatapos kang kumudkod ka kinyaw, dai lamang kumakudkod ka an. Subago pa ki. Dai na sa ki ibang naginibo. Puro sa pag-ibo, kalunggay. Tabo mo kaini. Pag niluwas mo, kalunggay man giraray. Ay, ano man lamang ako sa kataraning, mahaga daw kisira. Baad may mga masiram-siram lang na isira. Kalunggay, liluya ako kaan. Mabayan ta kang uli dyan.